guys, welcome back to my YouTube channel. Dan hari ini gua akan mainin Minecraft lagi guys. Dan gue mainan, oh maaf, jangan malu guys. Gak malu kalau kelihatan kalian semua guys. Jadi kita dulu. Loh, oh iya guys, lupa. Ini bukan mesti begini. Gue gak sukanya itu begini. Terus kita tutup dan jangan tersinggung ya guys ya. Ini kenapa mal terus? Dan kali ini gua akan menolong kalian untuk oh iya guys, ini aku beritahu ya. Ini apa yang disebut kata lain itu ya. Nanti lagi. Ini aku taman dali kan. Nampak iki kayak ini. Kapal wing. Sebelah aku tak kayak piston. Lo lampu. Sarah sampai kok mau Lu kaget aku. Kali ini gua akan membuat wih dan oke guys, saya mau membuat ini kompor. Ini kompor guys. Buat sendiri, lupa sendiri. Apa nih? Bisa gini gua tahu guys. Tuh gustonya bentar guys. Tidak guys. tidak aku tidak mau. Ini adalah acaranya siapa ya? Enggak tahu. Buat panggung kita acara. Kena. Padang bulan, padange kaya rino. Sembulane. Iki awe tawo. Cendek. Tak cek ana iki kok sono. Iki robot ele-elean. Kontok SMC Sakermania apa? Kar. Oh iya guys, gua lupa. Ini tuh cara membuat itu guys. Aduh, sebentar kata. Cara membuat apa guys ya? Cara membuat kebelayun. Mari kita mulai. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah oak plant, terus tutorial
guys ya. Aku lupa. Sudah guys, sudah guys. Yap, langsung aja kita mulai. Pertama kita taruh oil blend di sini, terus begini ya. Tinggi seberapa ya? Sesuka kalian. Pokoknya jangan sampai muter, kalau muter dia nggak bisa, nggak mau jalan guys. Jangan tinggi-tinggi. Segini aja cukup. Oh iya guys, kalian bisa pakai blok apa aja guys. Ini kok 5 guys, ini 5, terus kita tambahin. Pasti salah. Begini bareng betul. Begini dong. Oh iya guys, jangan lupa subscribe kita Andrea sama Mirsa Fab. Dia punya Minecraft tapi nggak tahu cara merekamnya. Saya punya cara merekamnya. Gua mainin Minecraft. Nah, gua suka banget. Kalau main Minecraft saya pasti kuyup. Lagian habis ini aku mau ulangan guys. Jadi aku taruh vlog dulu buat kalian, terus gua ulang. Jam skor. Habis ini gua akan mainin di OM. Lama sih, bukan habis ini. Nggak tahu kapan. Nanti gua setel kali vlog dari kalian kalau aku main di OM ya guys ya. Harus begini ya guys ya. Begini. Maaf. Astagfirullahaladzim. Gua punya channel apa aja guys ya? Ini Allah. Jadi
jadi guys. Jadi kan guys. Dan jangan lupa saksikan channel Minecraft gua di Gifta Andrio ya. Dan bye.